Txoj uas kuv yuav muab coj los tham nyob rau hnub no mas twb yog tshwm sim nyob rau puag thaum twb tsis tau ua tsov rog Vaj Pov ntawd lawm no na. Es cia kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog hlo lub caij lub nyoog ua kev lom zem. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom mloog sawv daws nej yuav rub nej lub siab ntuj ntev tig los mloog nrog rau kuv thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Nyob rau ntawm ib lub zos ces txawm muaj ib nkawm niam txiv, nkawd twb muaj peb tug me nyuam ntawd lawm. Tus ntxhais hlob ces twb muaj li 12 rau 13 xyoos ntawd, ho tus ntxhais nrab ces twb muaj 8 xyoos. Tus ntxhais yau ces tseem mos mos ab nyuam qhuav muaj li 10 tawm hnub ntawd xwb no na. Ces thaum ntawd ces nkawd kuj muaj nkawd ib tug phauj ib tug ntxhais tuaj nrog nkawd nyob kawm ntawv thiab uas yog kab hais tias muaj hnub nyoog li 9 xyoos rau 10 xyoos ntawd lawm. Ces thaum tus ntxhais ntawd tuaj nrog nkawd nyob nyob ntawd tau ib nyuag ntus ntawd ces thaum xeem ntawd tag ces tus ntxhais txawm mus tsev lawm. Thiab thaum ntawd ces tab tom ho yog lub caij uas sawv daws tab tom lam nplej zom zaws ntawd. Ces kuj tsis paub tias tus phauj tus ntxhais ntawd mus tsev es yog mus muaj teeb meem dab tsi li, thiab ho mob li cas kuj tsis paub li thiab. Ces tos nco ces lawv twb xa xov tuaj hais tias tus phauj tus ntxhais ntawd tuag lawm no na. Ces hais tias cia li mob nthawv nthav ces cia li tuag lawm xwb. Ces ub thaum ntawd ces tus niam no tab tom nyob nruab hlis thiab lauj, ces mus saib tsis tau tus phauj tus ntxhais ntawd thiab lauj. Ces cia tus txiv mus saib li ib hmo ob hmo ntawd tso tus txiv mam li rov qab los. Ces tus txiv thiaj mus nrog tus phauj lawv nta dab nta qhua tau ob peb nyuag hnub ntawd ces tus txiv thiaj rov qab los. Mas thaum ntawd mas tus niam no mas nco nco tus phauj tus ntxhais tas zog thiab no na, rau qhov tuaj nrog nkawd nyob nyob tau ntau lub xyoo lawm thiab ces yeej zoo li yus tej me tub me nyuam lawm thiab ces yeej nco nco tas zog tab sis ho tseem nyob nruab hlis ces ua tsis tau li cas mus saib tsis tau li lawm ces cia li kav liam lawm xwb. Ces thaum tus niam lawv nyob nyob puv hli ntawd ces ub nplej los yeej fab fab tab tom zoo zoo dob lawm thiab. Ces tus leej txiv thiaj hais rau tus niam hais tias, Ub, nplej los fab heev lawm thiab, koj los koj coj me nyuam mos thiab ces cia kuv mus dob nplej li ob peb hnub tej ntawd tso seb puas tag li cas. Yog hais tias tag no ces kuv los tso wb mam li mus saib tus phauj nkawd tus ntxhais. Mas tus phauj nkawd tus ntxhais ntawd mas lub npe hu ua Xis no na. Ces tus niam thiaj li hais tias, Ua li los ua li los mas, ib tsam koj ib leeg xwb koj ho tsis tau luag thiab ces seb koj puas coj txiv ntxawm nrog koj mus, yog hais tias txiv ntxawm neb mus no ces txiv ntxawm mus pauv koj zog li ob peb hnub tej ntawd dob tag tso neb rov qab los ces seb thaum twg txiv ntxawm ho dob nplej li cas los yog lawv ua dab tsi no ces koj ho mam mus nrog txiv ntxawm lawv ua. No ces tus txiv thiaj li hais tias, Ua li los ua li los mas. Ces thaum ntawd ces tus txiv thiaj li mus hais tau tus txiv ntxawm nrog tus txiv mus dob nplej rau pob pem teb lawm no na. Ces thaum nkawd mus ntawd ces nkawd yeej npaj ib leeg rab nyuag phom thiab. Tab sis mas thaum ntawd ces tsis muaj phom zoo ces lawv sawv daws yeej tseem tua cov niag phom kej os, tua ib teg ces tswm ntawd, ntim tag ces mam ho rov qab tua ib teg ntawd xwb no. Ces nkawd txawm mus rau pob pem teb lawm. Thaum nkawd mus txog pem teb ces hnub ntawd nkawd dob nplej ib hnub tsaus ntuj hmo ntawd nkawd pw los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd thiab, thiab nkawd kuj tsis hnov dab tsi los phov los ua li cas rau nkawd. Ces hnub tom qab ntawd nkawd sawv ntxov los nkawd tseem dob dob nplej ntawd ua cas hnov ib niag kauv pheej ntshe tshe pem ntug teb tuaj no na. Ces ua cas niag kauv pheej ntshe mas zoo li dhia mus dhia los li. Ces nkawd txawm xav tias, Ua cas tus kauv pem ua cas mus tshe ze ntug teb tag npaum li ne? Cia dob nplej kom tsuag tsuag kom tag tso wb sim mus zov nyas tus kauv pem soj no na. Ces thaum nkawd dob dob nplej hnub ntawd yuav tsaus ntuj ntawd ua cas ho txawm cia li tsis hnov niag kauv ntawd tshe lawm. Ces hmo ntawd ces nkawd thiaj li pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces thaum tag kis sawv ntxov ntawd nkawd cuab tib ntxo los dob nplej ntawd ib hnub yuav tsaus ntuj ntawd ces twb tag, nkawd cov nplej nkawd twb dob tag lawm. Ces nkawd tab tom npaj zog zeeg yuav los mus tsev no ua cas niag kauv tseem tshe tshe pog pem ntug teb dua. Ces nkawd thiaj li hais tias, Ub, ua cas kauv tseem tshe pem ntug teb pem tuaj thiab? Tsis cia wb maj mam mus nyas mus zov thiab seb ho puas laib tua seb puas tau coj mus rau me nyuam noj nram tsev soj no na. Ces nkawd thiaj li ib leeg ib rab phom ces nkawd thiaj li ncaj nraim rau pog pem ntug teb lawm. Mas thaum ntawd nyob rau pog pem ntug teb pem mas yeej tsis muaj cov hav zoov loj heev thiab os, tsuas muaj tej nyuag hav txiv yeem tej dog dig tej xwb. Ces thaum nkawd nyas nyas mus txog pem ces ua cas nkawd maj mam xauj ua cas pom tus kauv mas tib plhaw pem tib plhaw nrad, khiav ceev ceev pem mas tshe ob peb suab pem, khiav ceev ceev nram no ces rov qab tshe peb suab nram no dua thiab no na. Ces ua cas tus kauv no mus txawv tag npaum li. Ces tus kauv ces yeej tsis ntsia tuaj rau nkawd li, tus kauv ces ntsia ntsoov rau pem luag teb pem lub nyuag pob zeb loj tsawv nyob rau pem. Ces nkawd txawm xam kiag mus rau pog pem ntug teb pem lub pob zeb pem na has ntuj, ua cas tib tug dab tuag ho hnav tib ce khaub ncaws Hmoob mas hlab liab hlab ntsuab ho tej nyuag paj ntaub tsho tej mas nyob pawg lug ntawm hauv siab, ho tib tug mas ntsej muag mas phwj yaws xiav lus xwb. Ho ob sab ko taw mas tseem rau ob sab khau noog mas tib sab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li no na. Ob sab kav hlaub mas tseem muab cov nyuag nrhoob uas muab khaub hlab dub khaub hlab liab ntawd coj los khi khi rig rig rau ntawd thiab mas hu yuv cas yuav mus txaus ntshai tag npaum li. Ho kawg ntsia kiag rau lub ntsej muag ces tib lub ntsej muag phwj yaws ho dub nciab, ho zoo li nws ua pa tshuab tshuab cov nyuag kua lwj ntawd tuaj mas cov no prr prr no thiab no na. Es qhov niag kauv ntawd pheej tshe tshe ces yog tus kauv pom tib tug dab tuag li ntawd tus kauv thiaj li pheej tshe li ntawd no na. Ces ub thaum ntawd ces nkawd yeej tsis ntsia tus kauv li lauj, nkawd ntsia ntsoov rau niag dab tuag pem xwb. Nkawd xav tias hu yuav ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj, es tus pem yog dab tsi lauj no na. Ces thaum ntawd ces ua rau nkawd ces yeej ntshai kawg kiag yeej tsis tau luag li. Ces nkawd thiaj li hais tias koj sim npaj zoo zoo na, wb ob leeg tsom ncaj ncaj rau tus dab tuag pem tib phom rau nws seb nws ho ua li cas tuaj no na. Ces nkawd thiaj li tsom ncaj ncaj suav ib ob peb ces tib tsaug phom rau ces niag dab tuag ntxeev hlo sab tom ntug pob zeb sab tod lawm. Ces twb tsis paub tias xyov raug los tsis raug li thiab. Ces nkawd cia li phwb tiag tsog los nqa nkawd cov khoom ces nkawd cia li ncaj nraim los rau pog nram zos pog nram no lawm xwb. Ces thaum los txog pog nram no ces tus leej txiv thiaj piav qhia tus leej niam hais tias, ub, wb mus txog rau pog pem teb pog pem wb hnov niag kauv tshe tshe li ntawd, pheej tshe mus tshe los wb tseem xav hais tias wb mus nyas seb puas laib tua coj los rau nej noj nram tsev no na. Ua cas wb mus txog mas ntuj, tsis paub hais wb pom tib tug niag dab tuag pw pem pob zeb mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li. Tib tug mas ntsej muag mas phwj lawm ho xiav lus, ho ob sab ko taw mas tseem rau tib sab khau noog ho tej xub ntiag tej mas tseem paj ntaub tsho tej mas tseem pawg pes lug ntawm hauv siab xwb. Ho ntsej muag mas phwj yaws dub nciab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li. Ho zoo li nws cav tshuab tshuab zoo li ua pwg ua pwg no thiab mas hu wb mas ntshai tsis ntshai li. Wb cia li rho phom rau tag ces wb cia li khiav los tsev no lawm xwb. Ces thaum ntawd ces tus leej niam thiaj li hais tias, ub, yog li ntawd mas ntshai wb tau hu ib thaj neeb tuaj ua neeb saib koj lauj no. Tab sis tus leej txiv hais tias, ub, kav liam koj niam, koj nyob nyob nruab hlis thiab siv siv qaib siv npua thiab ces twb tsis muaj dab tsi li lawm. Es cia hnub puav no thiab seb ho puas npaj tau li cas, yog tias npaj tau no ces wb mam li mus hu neeb tuaj ua. Ces nkawd sib tham tag li ntawd ces nkawd txawm cia li kav liam lawm no na. Ces thaum uas tau pab nyuag hnub tom qab ntawd ces txawm pom tus leej niam no mus saib tus phauj los nyob rau pog tom lawv lub zos ntag no na. Ces thaum tus leej niam no mus txog ces yeej tham luag ntxhi thiab yeej tham txog txoj kev nco uas nkawd tus txiv ntawd uas yog tau tag sim neej ntawd lawm. Mas nws kiag tham kiag quaj thiab nco nco tas zog li. Ces hnub ntawd twb nrog lawv nyob nyob ib hnub lawv sib tham sib tham txaus, ces yuav tsaus ntuj ces tus leej niam no yuav rov qab los tsev. Ces tus phauj lawv tseem tua tau ib tug qaib ntim tus leej niam no su los tsev lawm thiab no na. Ces thaum los tsev mas lawv tseem sib xa sib xa los mus tsev lawm. Tab sis mas nyob rau pog tom tsev pog tom tus leej txiv lawv pog tom no mas, tus leej niam no nws nyob nws pog tom lawv lub zos tom no no na, tus leej txiv thiab cov me nyuam lawv mas lawv tseem nyob nphoo pes ntxuas sib tham luag ntxhi ntxhi tsis muaj dab tsi tsis paub dab tsi li no. Ces ua cas nyob nyob tau peb nyuag hnub tom qab ntawd xwb ua cas muaj ib hmo ces tus leej niam thiab tus leej txiv no lawv txawm pw pw kaj ntug, ua cas txawm tsis hnov tus niam sawv los ua tshais li lawm. Thaum ntawd ces tus leej niam yeej pw ntawm tus leej txiv ib sab thiab tab sis mas lub caij ntawd ces tsaug tsaug zog no no thiab tsaug tsaug zog tas zog li. Ces ua cas thaum kaj ntug ntawd ces tus leej txiv mam li tig mus saib tus niam ces ua cas tus niam pw tib tug txias to xwb, twb tsis vov pam li. Ces tus leej txiv thiaj li tawm kiag lub teeb coj los saib ces ua cas tus leej niam twb tsis ua pa lawm, ho tib tug twb tuag tib tug twb txhav txhav lawm no na. Ces tus leej txiv tsa tas zog los tsis hnov tus niam teb li lauj. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv mam li qw zej qw zos lauj. Ces mam li qw qw ces zej zog mas tuaj txog ces mam saib ces ua cas tus leej niam twb tuag tib tug txhav qhi lawm xwb. Ces lawv mam li nug tus leej txiv hais tias yog puas muaj dab tsi, tus niam puas mob li cas no los tus leej txiv hais tias yeej tsis mob li ntag, Hmo ntawd tsaus ntuj ntawd ces lawv tseem noj hmo, lawv tseem luag ntxhwb ntxhi tsis muaj dab tsi, noj hmo tag ces lawv cia li pw lawm xwb. Ces ub, thaum zoo li no lawm ces tsis pom qab ua li cas lawm lauj. Ces cov kwv tij tej neeg zej zog thiaj li sib pab tuaj tu zam zam zaws. Ces thaum ntawd lawv muab tu zam ntawd ces lawv txawm muab ib ce niag ris tsho paj ntaub coj los rau hnav. Ntawm xub ntiag ces lawv txawm tseg ob peb lub nyuag paj ntaub pawg pes lug ntawm xub ntiag thiab. Ho nram ko taw ces lawv txawm muab sab nyuag kho noog coj los rau rau, ho tseem muab tej nyuag khaub hlab liab khaub hlab ntsuab coj los qhwv qhwv sab niag kav hlaub ntawd thiab. Ces thaum lawv tu tau zam ces tus txiv txawm zaum tim txaj saib ces ub, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ua cas lawv muab cev niag ris tsho yog nkaus li niag thaum uas tus txiv ntxawm thiab nkawd pom nyob rau pob pem teb pem ntag no lauj. Ces ub, thaum ntawd ces tus leej txiv saib zoo zoo mus ces yeej yog kiag niag pob pem teb uas thaum nkawd muab tua pem. Ces tus leej txiv tsis tau luag li lauj thaum ntawd. Ces lawv cia li muab ua dab ua qhua tsuag tsuag li ntawd tag ces lawv cia muab coj mus faus lawm. Ces thaum ntawd ces lawv mam li sib nug sib nug ces tus phauj lawv thiaj li hais tias, Ub, es thaum ntawd nws twb tuaj rau pog pem peb pem, es tuaj txog peb twb nyob ib hnub ntawd nws yuav los tsev peb twb tua tau ib tug qaib rau nws ntim su los lawm thiab. Es yog li ntawd tus pem ho yog leej twg no na? Ces tus leej txiv hais tias ob hnub thaum ntawd ces nws yeej nyob hauv tsev, peb yeej nyob hauv tsev xwb, nws yeej tsis tau mus qhov twg li ntag. Mas peb Hmoob mas kuj tsis paub hais tias nim no puas muaj tej tug zoo li ntawd lawm. Tab sis yog hais tias muaj tej xeem Hmoob uas yog Hmoob tsis huv no mas, ua ntej yuav tuag ntawd mas yeej ua dab ua xyw coj los ua kom neeg pom tej nyob rau pob pem tej tej, los yog hais tias ua rau kom yus paub hais tias nws txawv txav li cas lawm no na. Ho yog hais tias muaj tej tsob Hmoob tej yog Hmoob dawb Hmoob huv no ces nws cia li mob, nws cia li tuag lawm, mob raws kev mob kev ntsaj ces tuag ces yeej tsis ua dab tsi, yeej tsis muaj dab muaj xyw rov qab los ua rau yus paub yus pom li. Ces thaum twb tau ib nyuag ntus tom qab no ces tus txiv no kuj mus yuav tau ib tug poj niam los hlub cov me nyuam lawm thiab. Ces lawv nyob nyob twb los txog thaum uas teb chaws tawg Vaj Pov ntawd, tsov rog Vaj Pov ntawd, ces lawv cia li tau ua sab ua sua ces cia li mus rau ub rau no lawm. Ces tus piav tuaj rau kuv los nws tsuas paub txog txij no thiab xwb, thaum teb chaws tawg no ces kuj tsis paub tias xyov yog lawv rau lawv qhov twg li lawm thiab. Ces txoj ntawm no ces kuv tsuas muab tham los tso tseg txij no thiab xwb, es txawm hais tias tham tau zoo li cas los peb sib cog los mloog los lub caij lub nyoog ua kev lom zem xwb. Es qhov yog los peb ho khaws coj mus xav, qhov tsis yog los ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es vam thiab cia siab tias peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom mloog sawv daws, thaum nej mloog tag lawm nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Peb mam li sib ntsib nyob rau txoj tom ntej no.